Aşkım ben arkadaşlarla kahveye gideceğim de oyun oynamaya. Bir şey diyor musun? Çıkıyorum şimdi ben de. Aşkım gitme, işimiz var seninle. Bebeğim ne işimiz var? Yani ne işimiz var akşam akşam, ne diyorsun? Gel buraya yavrum, 26. çocuğumuzu yapalım. Yok yeter artık. Artık bittim ben. Enerjim kalmadı. Param yok, 26 tane çocuk karnını doyuramıyorum. Doyuramıyorum. Eğer yanıma gelmezsen dışarıda bir tane çocuk yaparım başka bir adamla. Anlıyor musun beni lan? Defol git pis kadın. Polis arayın.